Qanga itsarooq aappariit meerartaarusungaartaraluarlutik meerartaaraluaraangamik toqusoortuaannarput. Kiisami ullut ilaanni peqqissumik ernertaarput, atserpaat Kaassassuk angajoqqaavisalu asangaarpaat. Nuannaarnerpaaffimminni angajoqqaavi tulleriiginnarlutik napparput. Piffissallu sivikitsup iluani marluullutik toqupput. Kaassassuk kiserngoruppoq. Aappariit nunaqarfimmi najugaqarsimapput piniartut ilaqutaalu nunaqarfeqatigalugit. Kaassassuk nunaqqataasa paggisingajattuinnaallutik pilernguppaat. Alligunimi nukittorlunilu piniartorsuanngorsinnaammat. Kaassassuk nunaqarfiup ilaqutariit annersaanni meerarsianngorpoq. Paasigamikkuli meeraqatimisut alliartunngitsoq anisippaat. Aasiillu Kaassassuk kiserngoruppoq. Nunaqqataasalu mittatigisalerpaat. Nunaqarfiup utoqqartaasa arnap angutillu nukappiarannguaq nalligaat. Ilimagaat piffissap ingerlanerani Kaassassuk alliumaartoq. Taakkualu ikiorpaat amermillu tunivaat oqorsaatissaannik. Nunaqarfimmiut tamarmik illut ilaanni ikumatitap saani nerrittarput. Kaassassulli mikingaarami illumut isersinnaanngilaq. Piniartut illaruaatiginiassagamikku sorluisigut nusullugu illumut isertittarpaat. Unnuillu tamaasa taamak pisarpaat illaatigiitigalugu. Taamaattumillu sivisuumik Kaassassuup sorlui kisimik alliartorput. Au. Kinaana una Kaassassuarakasik? Iserusuppa? Au. Ikiussavakkit. Au. Inersimasut allat nukappiarannguaq illaruaatigisarpaat. Neqinillu ajornersiuinnakkanik kisiat nerisaqartillugu. Haluu, Kaassassupalaarsuaq. Nukappiaqqallu anginerit ullut tamaasa qinngasaartarpaat. Kokomo Kid. Call me Kokomo. Kokomo Kid. Call me Kokomo. Kokomo Kid. Ullut ilaanni angutip utoqqasaap Kaassassuk unaamik tunivaa. Nammineerluni nerisassaminik piniarsinnaalerniassammat. Kaassassuk tulluusimaarpoq. Aatsaavissuarlu piniartorsuartut misigaluni. Tulluusimaarnerali sivisunngilaq. Nukappiaqqammi anginerit illaatigiitigalugu unaartaavanik arsaarpaat napillugulu. Angutip utoqqaap Kaassassuk nassuiaappaa mittataanera uninnavianngitsoq. Taamaattumillu qaqqat eqqumiitsut talorsuarniittut ornissagai. Pissaap inua ujariartorlugu. Pissaap inuata nukissaanik tunisinnaammagu. Kisianni aqqutaa imaannaanngilaq, aammalu pissaap inua naapissaguniuk sapiitsuusariaqartoq. Talorsuarnut apuukkuni pingasoriarluni imannak suaassaaq: Pissaap inua, aggiinnarli! Pissaap inuatalu pamiorsua tigulluaqqissaassavaa iperarnaveersaaqqissaarlugu. Angutip utoqqaap Kaassassuk aperaa aallarnissani sapinnginneraa. Qanorinngiviuk Kaassassuk aallarnerani? Pissaap inua, aggiinnarli! Pissaap inua, aggiinnarli! Pissaap inua, aggiinnarli! Angisuujorusuppunga qinngasaartarunaarusullungalu. Takkanipersuaq. Qangami qaaqquneqarama. Pissaap inua ajoqusersorneqajuikkami qoqilingajappoq. Ersissanngilaq. Kaassassullu oqarfigaa ersissanngitsoq pamiorsuanilu tigulluaqqullugu. Pissaap inuata Kaassassunnguakassak igeriuttaqattaarpaa. Igeriussaanerillu tamaasa pinngussat katagartarput. Kaassassuk pinngussat katagarneranni allinerusutut misigivoq. Ersissanngilatit. Pissaap inuata Kaassassuk qatimaluffigaa massakkut piniartorsuanngortoq. Pissaaninilu paarilluassagai. Imminut misigivunga nukittorsimallunga. Pissaap inuatalu nunaqarfimmut uteqquaa. Ullut ilaanni nannut pingasut takkukkumaarput, tassanilu pissaanini misilitsissutigiumaarpai. Kaassassuk nukittuupilorujussuartut misigisimavoq, nunaqqataasalu tamanna malugisinnaavaat. Allaanngilaq piniartorsuaq. Suna una. Ullut ilaanni nunaqarfimmi pisoqartupilussuuvoq. Piniartut unaatik tigullugit arpaannaq pipput. Arnat meeqqallu illut iluanni toqqorput. Nannut pingasut nunaqarfimmi. Tassa ukiuunerani nerisassaqalerlutillu amissaqalersinnaapput, ajorluinnartumik pisoqanngippat. Piniartut unioqattaaginnaramik kiisa ersilerput. Kaassassuup tamanna tusarsimallugu nalunngilaa massakkut pissaanini atorsinnaalerlugu. Piniartut tupigusutsingaarlugit Kaassassuk Ilulissamut majuarpoq. Nannut ersiginngivillugit assaannarminik pingasut tamaasa toqorpai. Qujanaq Kaassassuk, nerisassaqarpugut. Kaassassuup nannut anginerit marluk nammineq tigoriarlugit pingajuat mikineq piniartunut tunniuppaa, taakkulu nuannaarput. Unnukkut ikumatitap saani Kaassassuup nunaqqataasa ajunngitsorsuarmik pivaat. Unnuk taanna qinngasaarisoqanngilaq, mamartunik nerisinneqarlunilu kissalaartumik imertinneqarpoq. Kaassassulli nuannaanngilaq. Eqqarsaatigaa mikinerugallarami qanoq ajortigisumik pineqartarsimalluni, kamassaraluttuinnarlunilu. Kamangaarami savini tigoriarlugu tamaasa toquppai. Arnarsiani Angullu utoqqasaaq kisiisa toqunngilai. Taakkumi iluamik pisarsimammanni. Kaassassuup tusaamavaa avannaani anguteqartoq nukittoorujussuarmik. Avannamullu aallarniarluni aalajangerpoq. Arnarsiani angullu utoqqasaaq inuulluaqquai. Kiisami Kaassassuup angut nukittoorsuaq nassaaraa. Angullu taanna ulorianarpasinngivippoq. Kaassassuk pakatsivoq. Kisianni nunaqarfimmiut oqaluttuuppaat angut taanna pissaarneqartoq ersigineqaranili. Kaassassuup sapiiserluni unammivaa. Angutip Kaassassuk tigoriarlugu tatsimut mulorujuppaa. Kaassassullu kanngusungaarluni tatsimiiginnarpoq. Namminerminiimmi pissaarneqarneq nassaarisimavaa. Kaassassuk inuit tamarmik ingerlareermata aatsaat tatsimi qaqivoq. Eqqarsaatissaqalersimallunilu angerlamut aallarpoq.